Autonomous state ta longle, council ta damjui. Autonomous state ke non ateng pulote neli ke, jo non ta hem arlo si lam ningje. Kopi aseme ma? Non ateng pulote kopi non ningkan thomkep kali, non ove thomkep sita autonomous state ke longle non ateng. Longji, jongsi ilitum la autonomous Karbi, lakh pho Karbi, nang asong chipupe, aparty chipupe da kopilo. Jakong isi pen jongsi ilitum chesonglo pulote longji. Telangana kosonlo kelong? Telangana atum ta han, 1956 aningkan pensi kehang. Halabangso pen kehang ke kopila, chuning aningkan kopilo chuning pu nangkokpo ilitum ke. 2013 aningkan si kelong. Laso 2013 aningkan kosonlo kelong? Haladak bang political party do-an, student organization kedo-an, NGO kedo-an, kopi pima kedo-an, chepengsi kopila Telangana Joint Action Committee pu keseng. Halabangso ateng kachesong si alanglitum ra. Lasi ilitum sita longji. Jongsi ilitum ta nang BJP, nang Congress, nang ke lapu, nang ke laben pu chipupe pin ra. Ilitum khei isi amonit atum jongsi ning isi jakong isi chesong unlo, chesong theklo pulo tangte longji. Ta kali non atengsi nesi vantangji. Hala komane abang ta an nesi vantangji pusi jongsi kaningje laso atengsi klembom dambom, klem vivi, klem vongbong dambom pulote, o Dhukury, pini neli hem arlo si lam ningje. Non ningkan ke thomkep kali, non ove thomkep le chesong ada autonomous state kelong. Lasi laphan alam pensi ilitum aphan non ketang apor ke kachesong apor lo, song keseng sitame kachesong atengsi klem dam nangkok. Nanglitum song ke Karbi Youth Association pulote jasemet nanglitum ta kemang ason do-i. Youth Association pulote la ove kimi atum akesung keboi alam si de chethanji, ove kimi pulote dak ke lo charlibom atum ta dolo, lo charli tang-et atum ta dolo. Ladaksi joklem chodam, boche ingtung, boche sonse kadokave alam ta daksi vangpo. Laso angbong ilitum kopipi akesung, kopipi akeboi si ilitum katura si kachetong ma. Hala hui kadokave pen kachepejokji abang aphansi laso asong ta kesenglo. Lapen ke laso amo Karbi Youth Association ta un-an thek-an abang ke alon dojot pen klemdunpo, damdunpo pen nanglitum kadokave sita la dak nanglitum aphan kachari linja atum along ta cherap chetodunpo pusi ning theklo. Aphan neli chohang un-e ke, chonam un-e ke. Laso JACAS along neli chairman do pilo neli chohang un-e le. Neli chonam un-e le, neli chothi un-e ke. Muthe ahok kitin do to nang nangcherapdun nangpo thek-an un-an sita pusi cherapdun. Halaso kacherapdun pen bang nephan neliphan nang-arlak tekang huko ka rudi pu hala bang neli ta matha mathu the laso. Sita non ke lasonsi klemdetlo. Sita to choklo ke Karbi atum ta pe karbom nang. Sita Karbi Anglong pu pen pu lakh pho sose a-Karbi atum autonomous state nangji pu hangtik abang ke neli ta dolo. Lake neli cheterek relo. Aphi ke labang ke kopilo ma nani ni poho long bom-i pu aphan kalilo lake. Lapen ke keklem nangji angdeng angdeng asapso keklemlo, adal chingrum kachepengji abang aphan. Chingrum hoi hoi po prat phun, chingrum hoi hoi po prat phun iti jo. Keprat kopi athe laho. Tangka. Leader nangmanglote tangka nangkok-i mati di. Tangka nangpang-ilim nai. Kedam kevang gari ghora do nai, motor do nai. La avepo jo bang hala mane pai le pong e kejutlo lake. Song ingkoi monit menmen thimi ke pilo ok lang prize on menmen avedet kosonlo, du mangku me kalit mala. Kalang. Total lasi lahui kadokave alam abang ke dolo, non ke ilitum akesung ke sungpiklo, to non laso kesung angbong ke ilitum kesung lapen ke lam angbong ke kopilo ma non lapu-an si ake-onglo, abuilo, angsomlo, non arje kelitpo. Arje kelitpo kali, arje litlo. Lasi lahai akesung angbong pen ta non ilitum pangkhek nai. Kolo abang si non ilitum jasemet pet kachesong nai ma. Kolo aphansi non ilitum jasemet. Non ilitum pangthek pangtheklo to longle abang. Longle ilitum alongle mo pen la 10,434 square kilometer ha Semson Sing Ingti ahut abang erai pi tekanglo, adui ahoi abang siri tekang chenlo, halaso alongle abang ilitum cherai thekvek nangji. La jongsi cherai thekthe, alongle jongsi ave pulote council ta nalong idu poi phun song le chepat mi eli mati. Sining pen longle adak le pu pangjar voi le kemeji kali ke. Autonomous State hanglo jo pada. Aningkan ningkan hanglo Autonomous State longloklo nalo kepipo. Iphu angsong parpu krai la lakh pho Karbi atum iphu parpu krai le kemeji kali. Lasi longle abang nangji. Lasi laso longle abang ilitum cherai thek nangji. Akesung ason ason dopiklo seta laso angbong pen non men men. Non amat ke ilitum la longle abang cherai thek nangji.